Türkiye'deki hortumlarla ilgili geçen gün siz sormuştunuz hocam. Manisa'da bir hortum olmuştu. Bilgi edinelim, sıklığına bakalım diye. Türkiye'deki geçmiş yıllarda hortum çok ender olmuş. Fakat son yıllarda Türkiye'nin çeşitli illerinde yaşanan hortumların sayısı artmış. 1959 yılında Konya'da bir hortum yaşanmış. 1997'de Şile'de 2 hortum yaşanmış. 99'da Dalaman'da tek bir hortum görülmüş. Sonraki yıllarda ise sayı gittikçe artmış. Örneğin 2006 yılında Türkiye'de 5 ayrı şehirde hortum oldu. O sene Alanya'da denizin üzerinde meydana gelen hortumların sayısı 23. 2008 yılında 4 ayrı yerde hortum görüldü. 2009'a gelindiğinde ise hortumlar 8 ayrı şehirde oluştu. 2010 yılında ise 9 şehirde hortum oluştu. 2011 yılında şu ana kadar olan hortumların sayısı 7. Bunlar İzmir, Rize, Alanya, Muş, Kars, Van ve en son geçtiğimiz günlerde Manisa, Akhisar hortumlar. Evet. Hortumların sayısında artmada yine ahir zamanı Allah hatırlattığını görüyoruz. O amaçlı olduğu çok aşikar görülüyor. Çünkü hiç görülmemiş olaylar olmaya başladı 1980'den sonra. Evet hocam. Şimdi güneşin hızında bir azalma dikkat çekmiş. O da ilk gazetede haber olarak vardı. Bunların hepsi kıyametin yaklaştığını alametleri. İnşallah Allah hafif hafif hissettiriyor. Yahut güçlü olarak hissettiriyor.